Hola, mi nombre es Alaina Guillón y yo soy representante del equipo 6. Les vengo a contar sobre nuestro proyecto. Nosotros queremos juntar dos de las más maravillosas cosas que hay en la vida, los gatos y la Navidad. Así que nuestro proyecto será un pequeño cuento de Navidad, que será con marionetas, que ayudará a concientizar a la gente sobre el abandono de los gatos y los gatos ferales. Va a ser crudo, va a ser emocionante, va a ser perfecto para las fiestas. Muchas gracias por escucharnos.